martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti mangarajayati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pangatoyo doho pamakulingiyom mutuhami ale Jehova debata, ido haguguon, jalaido pangapulio dihami, dinamadalani ari-ari ningolunami, asa mananga hape namasa di pardalanan ningolunami, molonunga marsitiopat dihatami hami, jala hatami nagabe o jahat di bagasang ngulunami, marhamona ngam mahami, alahu haposihami, ho Tuhan totong madongani hami, atong pakulingi mahami ale Jehova, jala to di porbadia mamangukap hasitongan ni hatam di hami, asa tung takasuboto hami ahadona ni igil ni roham, si peopo doho si begion nami, si ulahonon nami di ngulunami, marahite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debatah mangatoi dohot mamakulingi hita di bagasa tikion, sian surat natuhalak Hebir di biddu 5 ayat 5 sahatu ayat 10. Surat natuhalak Hebir manang kitab Ibrani. Surat Ibrani di biddu 5 ayat 5 sahatu ayat 10. Tatangi homma songonon hatani debatah tar surat disi. Laos songonido nang Kristus dan ibana mangaiton sahala situan ni malim tudirina debatado nama dok tu ibana anakku doho sadariod doho hutu buhon songon nidok nai dina asing malim doho rodi saleleng ni lelengna mangihuton horong ni Melkisedek tagajol baibana dipelehod doaka pangidoanna dohot elehelek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangi hoddo ibana gabe malua sian hata hutoni. Ay atik pe anaki ibana di guru hoddo pangoloyon marahite sian nati naon nai. Jaladung ripas gabe si horhon haluaon salileng na do ibana di sude na mangoloy ibana. Di guarde batado ibana situa ni malim mangihuton horong ni Melkisedek ido sahatna. Salom. Nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai damang dainang haang gina pinaribut horas marihita saluhutna. Posdorohanami totong hita saluhutna di dia pe maringanan di bagasa padongani ni debata di bagasan lasniroha jala ditupak huhut di pasu-pasu Tuhani. Amin. Nama siaholonga kita di bagasan Kristus tuhatai takas lasni rohata dohot parulupulupota di bagasa tikion di naung tatangihon hatani tuhata natar surat di surat na tuheberi di biddu 5 ayat 5 sahatu ayat 10 manang kitab Ibrani didok marujaham mai di mingguta namar goar judika namar lapata doi luluhon ahu ale Jehova. Luluhon ahu ale Jehova. Sada pangidoa doi seruan dari pemazmur dan itu bisa kita lihat di dalam Mazmur 43 ayat 1 di papatar Raja Daud sebagai parpesalmeni songo dia do situasi, songo dia do hamaolon, songo dia do naduk-duk di tahun ibana di pardalanan ningoluna di patupai bana kana denggan di patupai mana kana lido dohot aka na denggani alai seadong makasugohon ibana idob baydo ibana badahon badaku ali Jehova dopa akana mamusiyauninna jujut dotong rana masa songoni di bagasang ngulut tate saya tabahin na denggan do taulahon na denggan do na tapatupa las ni roha do na taulahon na tasakapi alay sa ito ngadong halak na makasuguhon sa ito ngadong kalak na mamusihita lanya kadamang doho day nang jangan pernah mundur unang sumurut tita siya nakapabahinat na denggani karena Allah tentu tidak pernah tinggal diam ketika kita melakukan kebaikan meskipun ada orang yang meresponnya dengan sesuatu yang jahat. Alani berikanlah keadilan kepadaku ya Tuhan. Berikanlah keadilan kepadaku. Luluhon ma'ahu ali Jehova.
di pasahat aka parulau ni halak par nama musui si songoni di pasahat Raja Daud tu adopan ni debata taingok dora to ngate songo dia mah Raja Daud sai mana dengganido di bani bana dak ya disakapi bana narwa alai Raja Saul sai mangitip dohot mangonggop ibana. Nah pasti permusuh si songoni jok dorata begi jok dorata pakilalahon nang di bagasan ngoluta alani dohonomu mah luluhon ahu ali Jahoba berikanlah keadilanmu kepada aku Tuhan ima dohonota dungi margogo mahita molonunga rap debata hita mengadupi akaha maulon sisongoni di bagasan ngoluta jalai ngok ma paluaon ni debata do hita urupan na do hita disi jala Tuhan ido naga bisi pargogo di hita mengadupi saluh nai ido banna merperdemuan tu tema minggu di bagasa tikion di dok Kristus do bona ni haluaon Kristus do bona ni haluaon Kristus pokok keselamatan. Kristus pokok keselamatan. Asa dak kalak kape na mangalehok kaluaw dihita. Dak kita hape na mangalehok kaluaw dihita. Tapi Kristus lah sumber kehidupan kita, keselamatan kita. Ibana do bona ni haluaota. Alani tu ibana do giringota. Tu ibana do pasahatota. Mananga hape na mangarahut, mananga hape na mangihoti ngulu tahun yang membuat kita harus terbelenggu. Yang membuat kita dipermusuhi orang-orang lain. Serahkan kepada Kristus karena dialah yang akan memberikan keselamatan kepada kita. Akadamang dohok dainang. Naing boto otta marhitehon ojahan ni minggu nate. Sian hamaulo dia doho naing paluaon ni Tuhani. Sian dia doho naing paluaon ni Tuhani. Sian dia doho naing paluaon ni Tuhani. Jalai kok mah holan ibana do marharoruan sen ibana do haluau dihita ibana do bonani haluamu dialah pokok keselamatanmu. Maka dari manakah engkau Bapak Ibu saudara-saudaraku yang harus diselamatkan oleh Tuhan? Sedia do naing paluaonna atik do sian parsahito buloni naing paluaon ni Tuhan iho do koma Tuhan palua au luluho na wale Tuhan ai saya dionggok parsahito niau saya tahu tonau, saya lomo sahu. Dok masogoni itu ibana. Atik dosian aka permusuhan na saya dibaik kalak tu adopamu. Tuho, saya dibain halak sogoni roham. Hape saya nadinggad do disak kapiho. Dokon luluhon au ali Jahoba. Ay suado kubain nahurang. Saya nadinggad do hubain ali kosongonom. Karena itu bisa ya Bapak Ibu. Air susu dibalas dengan air tuba. Saya natabu nalabok nauli dawain alai sai dibain aka naso tahalo mohon. Alani akadamang dohok dai nang Kristus lah pokok keselamatan, tidak ada yang lain. Asa molo neng malua hosa sudia kapar soriomi Yesus ingok ma ibana do natu palua kosongon parpesal meni na pasahaton saluhut na digiling ibana aka persoalan do hamoloni madok luluhon ahu ali Jahoba hola Jahoba do natuk mangalehok keluau di bana ido anggo pangatusion pamotoan dohot na di parhatopot parpesalmen di bagasan nguluna. Hobartusido nang jamitata di bagasa tikion. Surat na tuhalak Heberon pada sipon doho pamomoson patuguhon hapor siaon ni halak Kristen namar haroroan siang halak Jahudi di hati hai Kristen naung namar haroroan sia Jahudi aka halak Jahudi naung gabe Kristeni mangadopi hamaolon mangadopi parukilon mangadopi penganiayaan mangadopi penderitaan. Kenapa Bapak Ibu? Karena sejak mereka menerima Kristus di dalam kehidupannya dan meninggalkan keberimanannya, keberagamaannya, agama Yahudinya, maka tidak jarang mereka mendapatkan persoalan, penganiayaan, baik itu dari tengah-tengah keluarga mereka, baik dari tengah-tengah bangsa mereka. Sai roha mauloni, adong panggosa-gosao dia do pinasida, sai marhamaolon di bahan nguluni nasida ala gabe si huton Kristus nasida ala gabe Kristen nasida totu akadamang dohok denang nang ngulut tape jok do tado piranu aing sogonia teh ala tatadikon hahulumoni rohi tatuha Kristenoni jalan tadayut to Jesusi olodo dihasugohon portibiok kita olodo gabe marsitaonok kita disi
Olodo gabe maol jabatat naik, ya. Olodo gabe maol kita bersosialisasi dohot na humalia kita. Ala nunga label Kristen, ala nunga tatuhu silang ni Tuhan, ala nunga taihuto Jesus, ala marhapor siaun tu Jesus hita. Ala ingot akadamang dohot dainang. Jangan pernah goyah. Una kea hutur-hutur hapor siotei, unang ragu hita. Lampa momosota jalalam pada sipota mahapor siota, marsitiopa tutuhani. Ai halak jahuri naung gabe Kristeni, di hatiha surat na dikirim tu halak Hebron, ngagodang nasida, gabe mulak tu gamone dang manahan nasida. Buasa dang manahan, ala di itaringoti, ala di perhadapon nasida tu aka ajaran-ajaran na pineop jalan natiniop ni nasida, dung gabe Kristen nasida. Dang taralusan nasida, dang mampu nasida, patorako ni gabe di huton nasida ma muse ugamona na parjole mulak tu menggabe tu Judaisme tu hajahudion. Lanya kadamang dohok denang di pada sip jala di papita haporson ni asa unang adok kita na munggil-unggil. Operikota tia kadamang dohok denang dipertikan no ngonaka generasi ta molodang takas do doktrin ha Kristenoni. Pangajarion taringot tu haporsion na na mangihuton na marhaporsyaw tu Jesusi buidoi murah munggil-unggilate alanikon takas akayana kotai dibekali imannya, diketahui sesungguhnya siapa Tuhan di dalam hidupnya. Ise do Jesusi songo dia do halubian di Jesusi sanakana asing keunggulan Kristus sangat penting. Ai ido nang na dipasahatna marhitehon suraton tu halak Kristen tu halak Jahudi na Kristeni naung gabe sihuto Jesusi. Sungguh luar biasa penulis Ibrani ini mengokohkan dan menandaskan bagaimana keunggulan Kristus, bagaimana keunggulan kelebihan kekristenan itu. Asal nang gabe dipaluan asidai supaya mereka jangan murtad dari kekristenannya. Alani do bana tung takas dipaingot marhitehon surat natu halak Hebron didok dia toy nasida di Heber atau kitab Ibrani pasal 3 12 Heber 3 ayat 10 didok songonon waspadalah hai saudara-saudara supaya di antara kamu jangan terdapat seorang yang hatinya jahat dan yang tidak percaya oleh karena ia murtad dari Allah yang hidup. Waspadalah, jangan ada orang yang murtad dari Allah yang hidup. Nunga takas unebe posisita namar Tuhane. Mengikutkan Kristus, posisimu sekarang baik, sudah tepat posisimu sebagai pengikut Kristus, sebagai pemikul salib, sebagai orang yang percaya beriman di dalam kekristenan itu. Odonanaeng sidohonon ne panurat Heberi. Alanya kedamang dohok denang kepada kita juga ini diingatkan, jangan sampai pernah kita meninggalkan kekristenan kita, melepaskan hapor seotei tu Jesusi alaikum masih tu pamahitadisi. Asabui ikut takasdo panadaiota tu Tuhani secara pribadi, ya. Bagaimana hubungan kita dengan Tuhan? Iko boto otado ajaran aka pangajarion taringo tu Tuhani. Maka soal kristosentris, soal kristologi, soal Kristus napaluah dohot, napanguluhoni halubianna sian ugamo nasida naparjului takasi di patorang. Ido bana dibuhai sian bidusada nunga pitor di patorang panura Heberi natu halak Heberi. Songo dia mah keunggulan do halubian nih hapor siaon dung ojak nasida mangihuton Jesus mangihuton ha Kristenoni didok angguna jolu panurirang do dipakai debata diugamotai mangatoi do mamakuling hita alai dangi biang gunwaing ninna. Maka ada peralihan yang membedakan kekristenan dengan juga kejahudian itu. Perjanjian baru dengan perjanjian lama. Pada narobi do pada naib baru. Anggona jolo marhite panurirang do pangatoyo do pamakulingo di pasahat debata akahata natu hita. Alay anggon waing marhite anak naido di pakulingi hita. Ibana do napabakiton gabe uluan iri hita ninna. Jala kadamang do denang lobidasip musa didok di ayat tului sabidusada surat natu halak Heberi. Pabuwa
halubianan ni Jesus yang nakasude aka panurirang, do aka suruh-suruam, dohot aka raja narong di pada narubi. Dang boy terpadu sita itu Yesus Kristus. Alani unang tinggal ho Yesus Kristus si. Ay nung nga di posisi ng tikos ho di si marhapor siyaw. Molo di do aka panurirang, do aka raja, aka hatana di pada narubi. Dohot aka na ni hatahon na kasuruh-suruhan ni na mga lubahon tarigo tu Mesias di bagasan Kristus doy. Asa Mesias Kristus ido hasisikop ni sudah barita na ni hatahon na di pada narubi. Ido neng dohonon ni panura Heberon. Maka di dalam ayat 3 dari pasal 1 dikatakan bahwa Kristuslah rupa Allah. Ibadah do silam ni hasangapon ni debata. Molodo rupa ni debata berarti ibadah do sasetong na debata. Ibadah doi. Asa namar suara di pada narubi nuaing si kopi sempurna di dalam Yesus Kristus digenapi, digohi di bagasan Yesus Kristus. Ibana do silam ni debata, ibana do rupa ni debata, dialah sesungguhnya Allah dan sekarang bertahta di sorganin. Alania kadamang dohot deh nang pangajarion taringot tu aka doktrin nasongoni di padasip jala di pamomos bohama asau nang adong be na maninggal na Kristenon dohot haporsion na mangihut to Jesus si ido natakas na naheng di pasahat panurat surat Heberon. Alanya kadamang sada topik di Jamitata sian bidu 5 ayat 5 sahat 10 di patorang ma di sisongo dia do hamalimon ni Jesus Kristus. Alana naing takasi pabua malim naung nyatusan dohot na ni jalo ni halak Jahudi halak Jahudi nagame Kristeni ikaboton na songon narong na masa di jalo na sida di ugamo na sida sebelum na ayadong malim baik di zaman ni si Musa baik di zaman ni si Salomo malimi akan mangulau-ulau di tonga-tonga ni Huriai di tonga-tonga ni Bagas Joroi di tonga-tonga ni kemah pertemuan ketika mereka dalam perjalanan di padang gurun. Menjadi pengantara antara Allah dengan manusia, antara manusia dengan Allah. Menjadi pendamai, pembawa pendamaian sehingga seorang imam yang bertugas di bait Allah juga mereka akan menyelesaikan peribadahan. Mereka akan menuntun peribadahan itu, melakukan peribadahan. Bahkan mereka menjadi wakil sebagai pengantara ketika umat itu berdosa, seorang imam besar yang diangkat dari Harun akan menjadi pengantara untuk melakukan pendamaian manusia itu kepada Allah. Dan sekali setahun di dalam kemah pertemuan di ruang Maha Kudus dikatakan seorang imam masuk dan membawa domba untuk disembelih lalu diadakan pencurahan darahnya untuk pengampunan dosa bagi umatnya. Alanya kedamang dohot dainang takasih di hatahon jala hamalimon ni Jesus Kristus didok debatado na pasahaton hamalimon itu ibana marhitehon padohanna na dibuhay sen ayat 5 sahatu ayat onom omma bagian na parjulu berengota sa jamiton Tuhan yang menetapkan debata manotopon Jesus Kristus nama dok hodo anakku sadariodoho hutubuhon malim doho roh disaliling-liling na mangihuton horong ni Melkisedek. Omma di bagian na parjolo. Tuhan manotopon hamalimon ni Jesus Kristusi. Napaduahon sebagai anak ni debata lau mangulahon ulaun hamalimoni didok di bagasan pangoloyo do Jesus Kristus di bagasan hauduho do ibana jala sikop do hamalimoni di ulai ibana pangoloyon ketaatan na tu debata ripas di ulahon ibanai asa gabe targoar ibana do bona ni haluaon songot jamitata ojahan ni mingguta di bagasa tikyon Kristus do bona ni haluaon ni imana tabereng sen ayat pitu sahatu ayat walu dohot sia. Jadi ayat pitu sahatu sia patorakon Kristus do bona ni haluau ni.
Kristus do bona ni halu ala ripas do di ulahon ibana sebagai anak ni debata di bagasan hauduhon ibana sahatu namate ibana bakit muse manaik tu banu gijang hudul syamuni debata asa ripas do ulahon ni ido bana targuar ibana bona ni hapor syau ni. Dialah pokok keselamatan, ayat 8 dikatakan di sana dan jelas sampai ayat 9. Dan sesudah ia mencapai kesempurnaannya, ia menjadi pokok keselamatan yang abadi bagi semua orang yang taat kepadanya. Menjadi pokok keselamatan. Lalu pasal patuluhon, di bagian patuluhon, didok, di guarde batado Jesusi, malim manghuton horong ni Melkisedek. Akadamang dohok dahinang, natulu bagian ini patorakon, patanakon, tuhalak, Kristen, namar haroroan si halak Yahudi, mangapoi mangapulina sida asa togu marhapor siaun pabua debatado na mangujakon manodo Jesusi ido bana didokon hodo anakku doho sadariod doho hutubuhon dinna malim doho rodi saliling-diling namang huton horong ni Melkisedek. Luar biasa panurat Heberon alana ribuan tahun na salpu nunga dihatahon par pesalmen ini di pesalmen 2 ayat 27 nunga takasi di hatahon di pesalmen 2 ayat pitu songoni dohot di pesalmen 110 ayat 4 ribuan tahun nunga disurirakon par pesalmen pabua naikon ro bakit Mesias anak ni debata nagabi imam di tonga-tonga nih bangsoi ribuan tahun dan diganapi di dalam Yesus Kristus. Omma ulina doh dengganna dibain berarti perjanjian lama digohi di perjanjian baru. Yesus Kristus mah namanggohi naung sinuri rakon doh naung ni hatahonna di padan narubi. Maka sempurna sudah iman orang percaya. Diguari Yesus do Mesias malim. Mulai dok malim, asing desa permalim dah, sotung laro hata, ale dok malim berarti permalim. Yesus do situani malim. Dalam bahasa Indonesia dikatakan imam besar. Ope perlu do ingo botota, sotung tabayakon seseorang. Nah diklaim imam besar, natongon nuaing di hurungan nate. Bukan imam besar seperti itu. Yesus majalo hamalimoni, patuduhon ha anahoni, di bagasan hauduhon. Di bagasan ketaatan. Jala ido natakas neng tirota. Toho di bagasan hauduhoni ibana marsitaono do Yesus Kristus lau papatarhon lau manuhu silangi pangoloyon nai marsitaono do ibana lau papatarhoni ido bana dibaid di ayat pitu dohot ayat walui barita taringo tu anggu-anggu ni Yesus namartanyangi ibana di Getsemane di nalahu manuhu silangi na didok Yesus disi aleyamang molo natarbahin salpuhon ma panginumanon alay dang lomokku roham doninna akhir hudukna di borngini marhippal songo mudar alani bayangan dok ni sitaonon lau makokop jol mai lau papatarhon ha pangoloyon na hauduhonna sebagai anak ni debata ibana olah di debata anakku dohoni diulahon ibana doha anahoni di bagasan hauduhon. Seorang anak harus patuh kepada orang tuanya. Sudah do hita ya gabe anak jala ikong gabe orang tua. Alani ikut taat do hita sepenuhnya. Mari teladani Yesus Kristus di dalam ketaatan kita. Di bagasa pangoloyo do haudu kotei. Pangoloyo ni memang dan selamana holan hadenggano di si ujung na doi dapot kita. Alai pangoloyo ni si patah hacit doi anggo di prosesna. Songo Yesus na mangoloi parsuruon ni debata amai tu ibana. Sampai marhippal ninna mudarna manganggukon ditangiyangna elehelek tu debata alai ha anahon nai di elehelek nai tetap do ibana di dalam keberserahan madok dang lomokku lomomdo nasaut. Seorang anak harus bisa berkata seperti itu, bisa menyampaikan segalanya kepada orang tuanya, tapi dia harus ingat terserah orang tuanya, yang pasti yang terbaik itu yang diberikan orang tuanya. Narumenggan ido si leonon ni natorasna sokon ido nang debata asa tulus panobusio do apa kokoponi asa malua jolmai. Dan itu dikatakan sempurna Tuhan melakukannya. Ripas doi ido bana targuar ibana bonani haluaon. Dialah keselamatan. Ini yang dijelaskan di bagian yang kedua itu.
targoar ibana. Maka Bapak Ibu saudaraku, tidak ada di luar Kristus keselamatan. Hanya di dalam Kristuslah kita memperoleh keselamatan itu. Kalau Adam yang pertama membawa ke dalam keberdosaan, alani sahalak jolma gabi mardosa saluhutna jolmai namian di bagasan Adam ininna. Idoban di Roma 5 ayat 10 sia. Jadi sama seperti oleh ketidaktaatan satu orang, semua orang telah menjadi manusia berdosa. Maka demikian pula oleh karena ketaatan satu orang, semua orang menjadi orang benar. Ketaatan Kristus membuat kita mendapat kasih karunia dan dibenarkan. Alai pangaloon nih si Adami mabejol mai saluhutna mardosa. Maka harus keluar dari Adam, ambil ketaatan di dalam Kristus, maka kita menjadi orang yang mendapat kelepasan dan keselamatan. Saliling di bagasan Adam na pertama, pangoloyota menolak, berarti gabetarida jol manaunahuhum dohita. Alai pangoloyota di bagasan Kristus majalo, gabe jolma nama lua mahita. Karena itu, molidok bohado Kristus paluahud dosa satu sonari merlakui. Ini hepapaks loh. Pangoloyon ni Kristus nama kokop doh nama nubus jolmai manuhu silangi, peristiwa itu sekali untuk selamanya. Sah, sama seperti dalam kitab Roma 5 ayat 10 sia. Hepapaks, peristiwa yang hanya sekali untuk selamanya, dan itu berlaku di dalam penebusan yang dilakukan oleh Kristus. Alani sahala jolma mardosa so dohot nama ngihutton ibana. So ini dohot Yesus. Alani pangoloyon na duhon nama nu silangi mangalia penebusion malua saluhut na nama ngihutton ibana. Alani hutton Yesus. Asa majalo halua ko di bagasan ngulu. Berlaku sampai sekarang keselamatan yang diperbuat oleh Yesus. Jangan ragu dengan itu. Itu yang dipadasip tu halak heber manang panora heberon naing mangodol honi doho pa momosson hapor sasoni nang tu hitape. Alanya kadamang doho dai nang Yesus ini diguari sebagai imam mengikuti keimaman daripada Melkisedek. Debatamat dok diguardo Yesus si tua ni malim mengihutton horong ni Melkisedek. Si tua ni malim mengihutton horong ni Melkisedek. Seorang imam besar, si tua ni malim, sahala si tua ni malim, ibana do natuk masuk turuang maha kudus. Molo di pada narubi ikut jolo sesaun ni bana do sana, ikut di bado panobusio taringo tu dirina, jala biru-biru do si pelihononna. Alai di bagasan Kristus, dia sendiri, darahnya sendiri. Dialah anak domba Allah seperti yang dikatakan Yohanes. Inilah anak domba Allah yang menyelesaikan menghapus dosa manusia. So nanidok ni nang suruh-suruan ni di hatiha mamaritaon hatu tubuh Yesus si. Ai paluaon nado bangsona sia dosa nina. Jadi Yesuslah juru selamat, dialah yang menjadi pengampunan dosa kita. Ibana do biru-biru ni debata naso martihasi. Dialah anak domba Allah yang mengampuni dosa kita. Karena itu sebagai anak domba Allah sekaligus dia sebagai pengantara, pembawa pendamaian. Molonunga adong pengantara tadohok debata adong mapardamaian. Maka Kristus datang dari pihak Allah dan juga dia pihak manusia. Maka di dalam dirinya lah bertemu kemanusiaan manusia yang berdosa dan keilahian, kealahan Allah yang penuh dengan kekudusan. Maka ada perdamaian. Dan inilah nyata di dalam Kristus. Allah ini unang tinggalhon Kristus unang palua Kristus holat di bagasan ibana do adong hasesaan ni dosa. Jala berlaku untuk selamanya. Omma di paadar panurat Heberi dang songon imam di pada narobi. Alai imam sian horong ni Melkisedek. Mula silo sian horong ni Melkisedek berarti si Melkisedek naso binoto harorwan nasihat dia. Tidak ada silsilah, tidak ada bapaknya. Ya. Dan tiba-tiba Abraham harus memberikan persepuluhan kepadanya lebih tinggi daripada Imam Harun dan lebih tinggi daripada imam-imam daripada orang Lewi. Maha asingonna. Jadi mulai debata mangihutton horong ni Melkisedek. Berarti Melkisedek adalah seorang raja Salem. Sonedokna di Sada Musa Saplopati doh di Heber Pitui. Tabereng di si Melkisedek nasomar bapa nasomar ibu. Naso binotor silsilana. Alai si Melkisedek sebagai imam bisa sebagai raja. Anggo di halak jauh dang boy imam sebagai raja. Raja sian Jehuda, imam sian Lewi. Manang
Si tuan ni malim sian horong ni Harun. Alai molo mangihutton horong ni Melkisedek. Ido rikok no banero mangihutton horong ni Melkisedek nina. Berarti Yesus bukan hanya sebagai imam saja, tapi juga sebagai raja. Karena Melkisedek juga seperti itu. Debataro na mangujak ko do na manotopon. Sama seperti Melkisedek yang disebut imam Allah yang maha tinggi. Maka Kristus adalah mangihutton horong Melkisedek, raja, Mesias, pembebas yang diurapi, dan dialah pengantara kita. Marlasi roha mahita ala debata manotopo Jesus gabe pengantara di hita atong ahado narikot ahado na naing sipaluan ni Jesus ingat ada dia pengantara kita. Dosa taido si tauno paru kilonido dia sanggup dan akan membebaskan kita. Karena itu Bapak Ibu selaku yang terkasih, dokom matibana luluhon ahu ali Jesus, berilah keadilan kepada aku di si tauno do paru kilomi. Jalengok ma hola Jesus ido bona ni haluamu. Danga dong di portibion na asing natuk gabe bona ni haluaon dohot keselamatan diho. Sodukon ni holan Jesus. Amin.